mauvais coton je file. Je réalise que la vie ne tient qu'à un fil. Chaque jour c'est pire, les potos heps défilent et les inspectent sans cesse en quête. File au chier même jusqu'au coup de fil. Même jusqu'au coup de fil. Entraîné dans le vice, du mauvais coton je file. Je réalise que la vie ne tient qu'à un fil. Chaque jour c'est pire, les potos heps défilent et les inspectent sans cesse en quête. File au chier même jusqu'au coup de fil. Même jusqu'au coup de fil. Je me suis dit dans la vie faut que je m'affirme, que j'assure et que je monte ma firme. Faire des sous halal pour justifier ma prime. Nous dans la louche on est tous mafrés. Je pense à mes frères coffrés pour qu'ils voient assurer les frais. J'ai les pieds dans le ciment avec mes frères. Y'a trop de levettes et tout ça m'effraie. On paye dans l'illicite, faut faire les sous. On l'a tous compris ainsi, des projets malsains j'ai entrepris. Le mal a pris le dessus, la vie nous a déçus. On nous piste comme dans les films, les potos heps défilent. J'ai le vertige, l'impression de marcher sur un fil qui peut se couper, à tout moment tu peux tomber. Être loin de tête ou te faire plomber. Te retrouver dans une malle à la nuit tombée. Te faire tomber par 10 après avoir menacé de te plomber. Une pensée pour ceux qui partent trop tôt, d'une mort subite ou assassinée dans le ghetto. Rodéo en vague au charbon, et puis soudain c'est ritono, tu te retrouves au tombeau. On sait plus à quoi s'attendre. Jamais on pensait que tout était beau et tendre. Mais belle est qu'à 6 heures dès l'aube, les schmitts viendront te prendre. Les potes à sèche, je pense à vous sans cesse. Là-bas c'est la prison et certaines perdent la raison. Mais dans une même équipe, ils devraient pas avoir trahison. Non, ils devraient pas avoir trahison. Entraîné dans le vice, du mauvais coton je file. Je réalise que la vie ne tient qu'à un fil. Chaque jour c'est pire, les potos heps défilent et les inspectent sans cesse en quête. File au chier même jusqu'au coup de fil. Même jusqu'au coup de fil. Entraîné dans le vice, du mauvais coton je file. Je réalise que la vie ne tient qu'à un fil. Chaque jour c'est pire, les potos heps défilent et les inspectent sans cesse en quête. File au chier même jusqu'au coup de fil. Même jusqu'au coup de fil. Ce malaise et cette misère qui dans nos vies nous laisse ce goût amer. Celle qui fait combattre ses tours, fraîche et l'atmosphère. Se retrouvant fréquemment les pieds coincés dans la merde. Et donc rares sont ceux qui ont profité de leur jeunesse. Une vie marquée par tant de tristesse, où nos différences comptent toujours devant nous des barrières stress. La faiblesse s'installe, on succombe à la facilité en s'engouffrant dans la spirale du haram. Celle qui malheureusement trop souvent engendre les drames et les larmes. Dans nos domaines, il y a bien longtemps que le mal domine. Fini l'insouciance, place à la délinquance. Belle écho faut pas car sinon graves seront les conséquences. Ici y a pas de coïncidence, si on arpente tous le mauvais chemin, le mauvais sens. On veut rattraper ces années perdues afin de combler ce vide. Ne plus connaître ces années où on avait les poches vides. À la recherche de liquide, on veut glacer, peser et on finit par trop s'exposer. L'esprit rongé, jouant constamment avec le danger. On aimerait changer mais incapable de se ranger. Car du bitume, on en est trop imprégné. À tel point que bon nombre se font lever, finissent menottes au poignet. Celle-là c'est pour tous les nôtres incarcérés, papillonnés, décriés sous écrou. Ni notre tour pour tous les fils d'immigrés que l'État a poussés au trou. Entraîné dans le vice, du mauvais coton je file. Je réalise que la vie ne tient qu'à un fil. Chaque jour c'est pire, les potos heps défilent et les inspectent sans cesse en quête. File au chier même jusqu'au coup de fil. Même jusqu'au coup de fil. Dans nos yeux peu de gaieté, car la chute ne cesse de nous guetter. C'est le charbon ou alors Fogueta. Les solutions du ghetto sans cesse nous font douter. Dans nos yeux peu de gaieté, car la chute ne cesse de nous guetter. C'est le charbon ou alors Fogueta. Les solutions du ghetto sans cesse nous font douter. Dans nos yeux peu de gaieté, car la chute ne cesse de nous guetter. C'est le charbon ou alors Fogueta. Les solutions du ghetto sans cesse nous font douter.